gannoedd y fideos gwirion, rhyfedd a newydd ar ein sianel YouTube ni, ac ar gael i'w gweld drwy'r byd I gyd. Ond be mae'n ffrindiau dros y dŵr yn feddwl o'r rhain? Wythnos dwytho yng Nghas Newydd, roedd Iasmin ar gefn ei beic. Rili velodrome, 24 awr. Hais. 24 awr? O, pam? Wedi cael kit hollol newydd hefyd. Hello. Shorts padded. O, dwi eisiau shorts padded. O, syniad gwych. Dwi'n really drist. Fi'n crap. Nes I wneud 38 fflap. Give up, bara. Ydy Jasmine yn neud unrhyw beth cynhyrchiol gyda'i bywyd hi? Ar wahân I beicio, mae'n cofio enwa pobl yn dda. Jan. Fi methu cerdded, generally pam chwrthyn nhw fi dod off y beic. Mae'n hinc. Mae ffwffi'n yn agni. O, pa'r siarad yn dy ffwffi, mae'n mor odd. Trwian a ffwff. Pa'r weid ffwff. Jyst wedi mynd hanner nos, a ni dal yma yn y velodrome. Dwi'n teimlo fel crap. Nes I bike ride 38 milltir, a gw'n i'n teimlo'r un peth. Wedi blino. Imagine that. Saiclo trwy'r nos, a ti wedi blino. Ond codi 17,000 o bunnoedd I elusen. Arglwydd 17,000 ar y glwydd. Mae'n wych, mae'n wych. Hefyd, os dwytha, Gobeithio bod chi ddim yn chwalu I gael ei sleigh maker. Default setting ti sleigh yw blin. Di'n blin arall? yn ogystal â democratiaeth, mi oedd am chwalu barddoniaeth. Pam oedd yn chwalu barddoniaeth? Radde yn y gyd yw sudoku gyda llythrenau. Wel, faswn i'n cytuno efo fe ar hynny. Mae fe'n hollol wallgo. Aneiring Caradog, Eric Salisbury, Tom Morris, Cynnan, can you hear me? Your boys took one hell of a beating. Malus yn y barddoniaeth, sa taid o wallgo. Ond hefyd, Yn fras, diffyg Hollywood I ddangos unrhyw wreiddioldeb. O, wy'n hollol cytuno efo fe. Dyna'n gwmws pam dwi eisiau mynd I Cymru yn hydrych na aros yma yn Unol Daleithiau. Thunder twats ar go! Twats. A cofiwch bod leisio plent, a ddim fucking Tories. Mor bai mae'n controversial. Siarad shit ma fe. Sa'n licio fe. Fe yw'r person mwyaf cath sy'n erioed wedi ymddangos ar hwn. Dwi ddim yn gwybod y gair destroy. chwalu? Ac mae'r holl fideos chwalu ar ein sianel YouTube ni rwan.